Wel, bore da, siwmai a chroeso nôl i ni nôl yn y gwersi byw a i ni barod am hanner tymor cyfan o wersi byw hwylus gyda Adobe Express. Wel, mae hon yn un arbennig iawn wrth gwrs i ni yn dathlu Gŵyl Dewi ar y penwythnos. Felly am ffordd i ddechrau nôl ar ôl yr hanner tymor, sôn chi, na gyda gwers fyw ar gyfer dydd Gŵyl Dewi. Wel, ar gyfer yr wers yma, mae angen y dudalen weithgareddau arna chi sy'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin fyna. Chi'n gweld adobe.l/dewi26. Felly, gobeithio bod chi'n eistedd barod, bod chi'n eistedd yn gyfforddus gyda Express ar agor, a nawr allwch chi agor y dudalen weithgareddau hefyd i gael gweld beth ni'n mynd i fod yn wneud heddi, a hefyd falle bod yna ambell i ddarn o destun yna bydd yn ddefnyddiol i ni wrth bod ni'n mynd mlaen. Nawr, fydda i mynd nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad, felly bydd hwnna'n rhoi amser ychwanegol i chi, os ych chi'n teimlo bod fi'n mynd ychydig yn gyflym, ond athrawon, cofiwch bod modd i chi hefyd i oedi y fideo, i osgu pause ar y fideo, os ych chi'n teimlo bod angen tyma bach o amser ychwanegol ar eich dosbarth chi gyd ar ryw ddarn neu gilydd. Reit, dewch i ni gael mynd i edrych te ar y dudalen weithgareddau. Dyma hi fan hyn. Nawr, i gyrraedd fan hyn, fel dweud yn y gyd sy'n rhaid chi wneud, yw teipio mewn i tab newydd adobe.l/dewi26. Neu, os da chi ddyfais sydd yn gallu sganio cod QR fel iPad, enghraifft, allwch chi bwyntio ap y camera at y cod QR yma, tapio ar y botwm bach melyn sy'n ddangos ar y sgrin o dan y cod QR, a wedyn fydd e'n dod â chi yn syth i'r dudalen yma. Felly, dwy ffordd i gyrraedd yma, allai teipio adobe.l/dewi26 neu sganio y cod QR sydd ar y sgrin gyda chi fan hyn. Nawr, beth ni'n mynd i fod yn wneud heddi? Wel, dewch i ni gael bwrw golwg. Sgrolwn ni lawr, a ni yn gynta yn mynd i fod yn gweithio ar ffeithlyn Dewi Sant. Nawr te. Ni'n mynd i ddefnyddio'r ffeithiau sydd da ni fan hyn i adeiladu ffeithlyn am hanes Dewi Sant. Nawr, mae'r ffeithiau da ni fan hyn ar y dudalen weithgareddau, ond rhaid ofn bod yn gwneud pethau'n rhwyddach i chi, a bydd e siŵr fod yn os i chi ar iPad. Mae e hefyd ar gael fan hyn fel PDF. Felly, allwch chi glicio ar y botwm sy'n dweud agor y testyn ar PDF. A dyma ni, mae e fan hyn ar PDF a'r tab arall. Felly, ar y porwr, os ych chi ar Chromebook neu laptop neu PC neu rhywbeth fel yna, bydd ych chi tab Adobe Express, tab y tudalen weithgareddau, a nawr tab ar gyfer y PDF y ffeithiau hefyd. Right, wel, dewch i ni gael bwrw mlaen yn syth i ddechrau creu y ffeithlyn yma. Draw ar Adobe Express, dwi'n mynd i newid yr iaith draw i'r Gymraeg. Nawr, mae'n Saesneg gyda fi ar y foment. Chi'n gweld, mae'n cyfarchio fan hyn ar y top yn Saesneg. Hi, Meredydd, what would you like to create today? Felly, dewch i ni gael newid hwnna i'r Gymraeg. Clicio ar yr avatar, drws nesaf i'r glwch. A wedyn agor y botwm sy'n dweud settings. A y gwimplen gyntaf fan hyn, reit ar dop y restr, sy'n eisiau mynd i chwilio, reit ar y top, Cymraeg. Clic ar hwnna, a dyma ni. Llwn ni gau hwn nawr. A dyma fe'n gofyn i fi, helo Meredydd, beth hoffech chi greu heddiw? Reit, a ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn ar ffurf poster. Felly, dewch i ni gael clicio ar y botwm sy'n dweud creu poster. A dyma ni ar ein dalen wag fan hyn. Nawr, fi'n siŵr bod chi'n ymwybodol, mae lliwiau Dewi Sant yw di a melyn. Mae banner arbennig gyda Dewi Sant, felly ni'n mynd i fod yn defnyddio tipyn bach o ddi a melyn wrth bod ni'n creu'r ffeithlyn yma heddi. Nawr, dewch i ni gael mynd i weld yn gynta os allwn ni i osod lliw fel cefndir y dudalen. Nawr, i wneud hynny, mae eisiau golygu y dudalen i hun yn dysau. Chi'n gweld, mae yna fotwm ar top sy'n dweud golygu'r dudalen. A pan ych chi'n clicio ar hwnna, mae yna ddewisiadau draw ar y chwith fan hyn. Ar waelod y dewisiadau yna, mae dan i'r cefndir. Wel, dewch i ni a clicio fyna. A beth am ddewis lliw? Un o liwiau Dewi Sant, sef melyn. A chi'n gweld, mae yna wedi newid
lliw y papur nawr o fod yn wyn i fod yn felyn. Wel, mae hwnna'n gret. Wel, beth am i ni gael rhyw ddelwedd te? Dewch i ni gael gweld os allwn ni ffindo llun o rhywbeth addas yn y llyfrgell stoc Adobe. Cliciwn ni ar ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a yn y lluniau fan hyn. Na i chwilio fan hyn am yr term Saesneg Saint a i dot nta, David, dy a fi i dot dy. Nawr de, be gen ni? O, ni'n cael seren Dafydd fan hyn hefyd, ond nawr de, mae yna lun fyna o Gadeirlan ti Ddewi, chi'n gweld? Fyna. A un arall yw fyna, ni'n da. Un arall fan hyn. A sgrolio ni, fi'n siŵr welwn ni ragor o bethau. Felly, ffenest liw. Okay. Felly, sgroliwch trwyddo. Dwi'n meddwl ai am un o'r lluniau yna o Gadeirlan ti Ddewi lan ar y top fan hyn. Ai hwn fi'n credu. Felly dwi'n mynd i glicio'r hwnna. A mewn o fe. Nawr. Dwi'n mynd i osod hwnna fel cefndir dudalen. Nawr, falle bod chi'n meddwl, wel, pam i ti'n neud na? Achos ni wedi newid lliw cefn yr papur i fod yn felyn, nawr ni wedi cuddio fe gyda hwn. O be newn ni yw dod lawr a anrhyloiwedd y llun yma. Gweld? Dod lawr ar anrhyloiwedd. I gael dangos mwy a mwy o'r papur sydd yn y cefndir. Allwn ni hyd yn oed ailfframio fe. Allai glicio ddwywaith ar hwn. Clic, clic. A chi weld, allai symud e ar draws. Allai rhywbeth fel na. Hyfryd. Right, dechrau gwych. Right, mae'n amser i fi fynd draw i'r iPad nawr. Felly cymrwch chi'ch amser os nad ych chi cweit yn barod. Achos i fi'n mynd i wneud hwnna i gyd to nawr draw ar yr iPad. Ie, chi gael newid y sgrin draw, a dyma ni ar yr iPad fan hyn. Right, wel, peth cyntaf dwi'n neud, wrth gwrs, yw dwi yn mynd i glicio ar y botwm pink, creu poster. A dyma ni yn creu poster, a dwi eisiau newid lliw cefndir y cynfas i fod yn felyn. Nawr, chi'n sylwi bod dim y botwm na golygu'r dudalen ar y top fan hyn. Ond mae'r pob un o'r dewisiadau na, i fyny ar y riban sydd ar y top. Chi'n gweld yn gros y top, mae'r riban o iconau gyda fi. Allai wasgu'r un ohonyn nhw fan hyn, yr un canol yma, chi'n gweld yn goleio. Allai ddewis y lliw melyn i'r cefndir. Felly mae pethau chydig bach yn wahanol ar yr iPad. Rhywbeth arall sy'n wahanol ar yr iPad yw bod dim botwm ychwanegu cynnwys ar y chwith. Yn hytrach mae y botwm cyfryngau just fyna. Ar y chwith, tua hanner ffordd lawr fan hyn. Iawn, felly allai wasgu cyfryngau fan hyn ar y chwith. Ac yna allai fynd i'r lluniau. Ac unwaith i fi wedi dewis y lluniau, allai chwilio fyna wedyn am yr un peth. Felly, na i chwilio ys a i dot t, dy a fi i dot dy. Iawn. Nawr, os fi'n chwilio hwnna, yna i fi'n cael yr un canlyniadau. Nawr, os i fi'n sgrolio, chi'n gweld, dyma ni, mae yna luniau hyfryd fan hyn o'r Gadeirlan lawr llai. Am hwnna eto. Ongl wahanol o'r llwybr na lawr, yr holl risiau na, sy'ch chi wedi bod yng Gadeirlan ti Ddewi, chi'n gwybod bod yna tipyn o risiau i gerdded lawr i gyrraedd yna. Right, yr un beth to, tap ar y llun yma, a licen ni osod hwn fel cefndir y dudalen. Felly mae yna fotwm ar y chwith sy'n dweud gosod y cefndir. Hyfryd, o, mae'n disgwyl yn hyfryd fyna, ynddo e. A enwedd to, licen ni weld y melyn yna. Felly dwi'n mynd i'r anrhyloiwedd a lawr o fe. Nes bod fi just yn gweld, just awgrym o'r Gadeirlan fyna. Right, bendigedig.
Nôl i'r porwr te i gael symud ymlaen. Iawn. Nawr, ar y porwr, dwi'n meddwl bod eisiau ni feddwl am ein teitl ni. A'n teitl ni wrth gwrs yw Ffeithiau Dewi Sant. Felly, beth yna i wneud yw, ni'n mynd i ddechrau meddwl nawr am y lliw arall sydd gyda ni ar gyfer Dewi Sant, sef D, wrth gwrs. Felly, na i mynd i chwilio am rhywbeth D allai roi ar y sgrin tu ôl i'r testyn. Right da. Fi wni chwilio yn yr elfennau, yn yr asedau dylunio. Felly dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i fynd i'r elfennau i'r asedau dylunio fan hyn. A dwi'n just yn mynd i chwilio yn syml am black tape. Black tape. Yn yr elfennau asedau dylunio, yn yr asedau dylunio, black tape. Dyma ni. A chi'n gweld mae llwyth o bethau fel hyn i gael. Sy'n edrych fel tap, selo, D. Chi'n modd, mae yna rhyw weiad bach cool iawn gyda fe. A beth dwi eisiau gwneud yw just adeiladu rhyw sgwaryn lan ar y top, yn y cornel top fan hyn. Felly, bydd siŵr o fod angen 2 ddarn o dap yr rai. Felly na i ddefnyddio hwn a hwn. Iawn? Fi licio hwnna, dwi'n ddim yn mynd i helpu fi lot gyda'r testyn, ydw e? Mae'n bach yn rhy denau. Felly byddai hwnna a hwn, y ddau na, os na i ddod lan yn nhw i'r top fan hyn, os dwi'n rhoi un fan hyn yn eitha mawr, a'r llall o dano fe yn eitha mawr. A cofiwch bod chi'n gallu defnyddio'r botwm safle i droi'r rhain, llorweddol, i weld os na well ochr, troi vertigol, na ni. Chi'n gweld? Credu bod hwnna'n edrych yn well na oedd e cyn ni. Right, mae hwnna'n cool. Fi'n licio'r gweiad i ni'n cael, y texture i ni'n cael wrth ddefnyddio'r tap yna. Nawr, dewch i ni gael rhoi'r teitl mewn te. Felly fi'n ni ychwanegu am testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn ar y top, sy'n mynd i roi blwch testyn ni. Iawn, a y teitl yw Ffeithiau Dewi Sant. Felly na i teipio mewn fan hyn. Ffeithiau. Wedyn fi'n i wasgu return. Ni fynd lawr i'r linell nesaf. Dewi. A wedyn i wasgu return, enter, fynd lawr i'r linell nesaf. Sant. Gewch chi weld pan fi'n neud hwnna nawr. A ni'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Cynlluniau testyn dynamig. Na fe, chi'n gweld beth mae hwnna'n neud yw mae'n cynyddu ffont pob llinell fel bod yn llenwi ar draws. Felly nawr mae Dewi a Sant yn fwy oherwydd bod nhw'n llenwi'r bocs. Os ych chi'n newid y maint y bocs, mae'r maint y ffont yn newid gyda fe. Right, wel, mae angen ffont gwahanol yn ni'n dweud. Dewch i ni gael mynd i'r ffontiau argymhellir i weld os yna rhywbeth fan hyn yn cael ei argymell. Dyle Express fod yn gwybod bod fi'n neud rhywbeth chi'n bod, i wneud â Dewi Sant, felly bod mynd i gynnig rhywbeth bach i fi. Rai sgript yma felly yn ddiddorol, dyn nhw. Dych chi'n gael gweld os ys rhagor o rai diddorol fan hyn. A beth gewch chi'n ei wedyn nhw, jyst dewis un ohonyn nhw. Ech chi'n meddwl, mae hwnna'n un, gyda'r un na reit ar y top, o'n i'n meddwl, cynni, hwn. O'n i'n meddwl, mae hwn yn un, gallai hwn weithio, Estonia. Os na ragor tebyg i hwn i gael, wel, cliciwch te ar y botwm mwy fel hyn. A dyma ni fwy o ffontiau tebyg, o hwnna'n un da hefyd, San Vito. A fi licio hwnna hefyd. A hwnna, Sassafras. Hwnna'n cool. Chi sgrolwch drwyddo, dewch o hyd i ffont chi meddwl sydd yn addas ar gyfer ein ffeithlyn Dewi Sant ni. Right, fi wneud penderfyniad nawr.
Fi yn mynd i fynd am yr un cyntaf yma, weles i Estonia. Hwn. Na rôl i ddewis llwn ni glicio nôl mas. Mas to. So, yr bottom nôl yna. A dwi jyst yn mynd i tseco os na fersiwn arall o Estonia i gael. Na, dim ond y regular sydd i gael. Weithiau, fe welwch chi bydd bowls neu rhywbeth fel yna. Felly, mae os y werth just tseco fan hyn yn y gwimplen yma. Os na fersiwn arall o'r ffont yma sy'n well da fi. Ond dim heddi. Right, nawr te. Fi'n ni roi hwn lan ar yr tap D. Wel, bydd testyn D ar y tap D yn amhosib i weld. Felly, dewch chi'n cael newid lliw y testyn yma o'r D sydd da ni nawr i felly melyn Dewi Sant. Gret. Nawr te, mae pethau'n siap yma. Rhywbeth jyst i helpu fe i sefyll bant o dudalen bydde amlinell. Felly, allwch chi roi amlinell ddi. Iawn, amlinell ddi fyna. Hwna'n gallu helpu. Neu allwch chi hyd yn o fyna am amlinell llwyd tywyll. Nhw'n rhoi gwead bach gwahanol iddo fe, chi'n gweld? Fi licio hwnna. Yn olaf, credu bod fi moyn y dair linell ffeithiau Dewi Sant i fod yn agosach at ei gilydd. Mae'n mynd nhw'n gwasgu mewn yn agosach, felly dwi'n mynd i glicio ar y 3 dot yma fan hyn, a dwi'n mynd i gau y bwlch rhwng y llinellau chydig. Na ni. Mwna'n meddwl bod fi falle yn gallu cydio'r cornel a wneud y ffont. Tyma bach yn fwy wedyn. Right, yna'r teitl wedi wneud. Right, draw y fi i'r iPad te, achos mae eisiau i fi wneud yr un peth draw fy ni. Felly cymrwch chi'ch amser nawr. Newch yn siŵr bod chi'n hapus. Dwi ar y dudalen anghywir fan hyn. Dych chi'n ei agor hwnna'n Adobe.Dewi 26. Right. Ond mae eisiau'r tap yna i gynta yn se. Felly dewch i ni gael mynd draw i Express. Dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, i'r asedau dylunio. Felly elfennau ar y chwith. A lan o'r top asedau dylunio. Chwilio mewn mynd am black tape. Black tape. Na ni. Mae'r ddoi cynta nes i ddefnyddio, chi'n gweld nhw ar y top fyna, felly na i just sgrolio lawr i weld os oes yna rhywbeth bach gwahanol lle ddefnyddio tro hyn. Hwn yn un bach diddorol, beth yw hwn? Neith hwnna fe, a ben i hynna'n fi'n credu. A chymod, mae rhyw ongl bach diddorol i'r tap yn eitha neis fyd, yn dwi? Chymod bod e ddim just yn syth. Gall y testyn fod yn syth, ond gall y tap fod ar tyma bach o ongl. Rhywbeth fel yna. Mae'n credu bod hwnna'n edrych yn cool iawn. Right, testyn. Am testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn. A ni'n mynd i deipio fan hyn. Ffili gweld. Cynni. Ffeithiau. Lawr i'r linell nesaf. Dewi. Lawr i'r linell nesaf. Sant. Cynllun testyn. Dynamig. Right, dych chi'n gweld pwy ffontiau sy'n cael ei hargymell fan hyn. Dim dewis mawr yn cael ei argymell fan hyn heddi. Right, wel, ewn ni mas o hwnda. Ewn ni mewn i sgrolio'r ffontiau. A just gweld, sgrolio nawr te, weld, os yna rhywbeth addas fan hyn, rhywbeth sy'n neud i fi feddwl am Dewi Sant. Rhywbeth sy'n edrych fel, chymod, calligraphy neu rhywbeth fel yna. Neu llych chi fynd, chymod, i'r gwrthwyneb a mynd am rhywbeth fel hyn. Iawn, Bari Sito. Mae hwnna'n gweithio'n dda ar y math ma o ddyluniad i fi'n credu. Chymod beth, fi'n mynd i gadw gyda hwnna, fi yn licio fe. Mae'n ffont cool, Bari Sito. Right, wel, mae eisiau i hwn i ddod lan ar y tap, ond fel ni'n gwybod, mae eisiau newid y lliw o'r di i'r melyn. Gret, nawr rwy'n mynd i gau'r bwlch. Nawr allech chi droi eich testyn, ond sa'n meddwl bod angen fi'n credu bod e'n gweithio neis bod y testyn yn syth fel yna. Am linell,
allan ni, chi'n bod beth, sa'n meddwl bod angen ar hwn. Sa'n meddwl bod angen yr amlinell o gwbl, felly fi'n ni adlau fod. Right, iawn te. A ni wedi dal o lan. Draw a fi i'r cyfrifiadur i ni gael symud ymlaen. Right. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw dechrau gweithio ar y testyn. Felly, dewch draw i'r PDF a allwch chi falle ffito 5 o'r ein mewn. Sa'n meddwl, falle mae rhyw 4 fyddai'n gallu ffito mewn. Iawn? Falle mae dim ond 3 fyddwch chi ffito mewn. Felly, penderfynwch chi sawl un o'r ffeithiau mae licech chi gynnwys. Mae pob un ohonyn nhw'n ddiddorol. Felly, chymod, llwch chi benderfynu pa rai chi ddim yn mynd i gynnwys. Falle bod yr un cyntaf mae'n rhy amlwg. Ni gyd yn gwybod mae Dewi yw 900 Cymru, yndyn ni? Ond lan i chi. Right, na be ni'n mynd i wneud gyntaf yw just canolbwyntio ar y teitlau, wel, yr is-teitlau yma. Iawn, y rai sy'n mewn teip trwm. Felly dwi just yn mynd i gopio hwn. Dewi yw 900 Cymru. Just hwnna. Felly fi'n llusgo drosto fe fel yna. A wedyn chi gweld, mae yna ffenest bach yn ymddangos allai wasgu copy text. A ni. A nawr allai fe nôl draw i Express. A creu blwch testyn newydd. Am testyn. Na ni. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i lido hwnna mewn. 3 dot, glido. Na ni, a mae'n gweud mewn hwnna, Dewi yw 900 Cymru. Gret. Yn ffont na'n cool. Mae'n defnyddio'r un ffont a beth sydd gyda chi lan yn eich teitl. Right, wel dwi'n mynd i ddod draw o hwnna i fan hyn de. A beth i fi mynd i wneud yw rhoi siap tu ôl i hwn. Siap yn gefndir iddo fe. Felly, i fi yn mynd i'r effeithiau draw fan hyn. Iawn, effeithiau, a sgrolio reit lawr i'r gwaelod. A dwi'n mynd i gweld y cyfan ar y siap fan hyn. Gweld y cyfan. Be fi moyn yw just stribyn o liw a mynd yr holl ffordd ar draws y dudalen. A mae yna un siap sydd yn neud hwnna yn yr siapiau sylfaenol. Felly nes i glicio gweld y cyfan, a nawr fan hyn yn y sylfaenol, licen ni ddangos mwy. Right, a hwn yw e fan hyn. Hwn yw e fan hyn. Chi'n gweld yr abac a mae stribyn yn mynd ar draws y dudalen. I glicio hwnna, a na fe. Chi'n gweld? Mae'r siap yna nawr, sy'n mots ble mae hwn, mae stribyn yn mynd i fynd yr holl ffordd ar draws y dudalen. Nawr, mae hwnna'n gred, ond dwi'n moyn y lliw yna, licen ni gael falle... Nawr, na i ddim mynd am y melyn yma, achos falle bod yr debyg i beth sydd yn un y cefndir, falle na i fynd am yr lliw air sydd jyst drws nesa. Iawn? Mae lan i chi, falle bod chi moyn cadw at yr un melyn, popeth yn iawn, mae'n gweithio, ond fi'n credu bod fi'n mynd am yr air yma sydd yn hyn. Gret, wel, meddyliwch chi nawr, sawl ffaith i chi mynd i ffitio? Wel, falle dim ond 3 ffaith dwi'n mynd i ffitio fan hyn. Felly, be fi'n mynd i wneud yw dyblygu hwn nawr. 3 dot, dyblygu. A ni, a 3 dot, dyblygu. Iawn. Nawr, allwch chi benderfynu ydych chi moyn falle bod yr teitl ar y chwith, ar y dde, ar y chwith, rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n rhoi bach o gydbwysedd neis iddo fe, ynddo fe? A y cam olaf fan hyn wedyn yw newid y testyn fyna wrth gwrs, achos mae'n dweud Dewi yw 900 Cymru yn bob un ar y foment. Felly dwi jyst yn mynd i ddewis y teitl nesaf, roedd e'n byw amser maith yn ôl, copi. Mewn fan hyn, dewis y testyn, glido. Na fe. A wedyn, i fi mynd i fynd dewis yr un nesaf. Copi. A wedyn glido mewn fan hyn. Right, a dyna'r teitlau wedi wneud. Wel, yr is-teitlau te wedi wneud. Right, nôl a fi i'r iPad i ni gael wneud y cam bach yna te. Right.
Felly, dewch i ni gael gweld fel i ni'n agor y PDF yma i fyny ar yr iPad. Wel, sgrolwch lawr. Chi gweld le mae'n gweud fan hyn y bottom glass, agor y testyn PDF. Nawr, dwi ddim jyst yn mynd i tapo hwnna, achos mae'n mynd i trial agor app PDF ar yr iPad. A dwi'n moyn hynna, dwi just eisiau agor y PDF fan hyn ar Safari. Ac i wneud hynny, yn y gyd eisiau fi wneud yw dala'n bus lawr yn hir ar y bottom. Chi gweld, mae'r dewislen bach ma'n dod lan. A just dewis Open in Background. Open in Background. Na ni, a chi gweld nawr ar y top, mae'n fi tab, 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 tab. Nawr, felly o'r tab yn gwneud i weid pethau fel Open Acrobat, Open, chymod, rhyw pethau fel la. Sa mae'n dim o'r pethau yna. Fi jyst yn mynd i ddefnyddio fe fan hyn. Iawn? Right. Felly, dewch i fi gael dewis 3 ffaith gwahanol. Right. Na i ddechrau gyda hwn, roedd yn athrog yn fynach. Felly, tapio ddwywaith, tap, tap. Defnyddio wedyn y smotiau glas i ddewis beth dwi eisiau. A chi gweld mae'r ffenest bach na dal na, copy text. Newid draw i app Adobe Express. Am testyn, ychwanegwch eich testyn, dyma ni, a glido. Nawr, glido ar yr iPad. Peth rwyddau chi ddefnyddio yw o draw fan hyn, ar top y bysellfwrdd, mae da chi 3 eicon. Siswrn, a gyfer cut, a wedyn 2 ddarn o bapur ar gyfer copi, ond y trydydd un ar draws yw paste, yw glido. Y clipfwrdd D gyda darn o bapur gwyn. Tap i hwnna. A law paste. Na ni. A mae e wedi neud. Wel, roedd yn athro ac yn fynach. Right, wel na yr is-teitl cynta. Nawr, beth am i ni roi'r siap tu ôl iddo fe? Dwi'n mynd i fynd i effeithiau, sgrolio lawr, a dwi'n mynd i fynd gweld y cyfan. Dangos mwy ar y rai sylfaenol, a dyma'r un dwi eisiau fan hyn. A newid e i'r lliw air yma. Right, gret. Nawr, mae hwnna di wneud, allai ddyblygu hwnna, 3 dot, dyblygu, ato 3 dot, dyblygu, a nawr allai fynd nôl ymlaen. Rydyn nesaf te, y wyrth enwog. Pawb yn gwybod am wyrth enwog, dewis ad copio hwnna. Nôl i Express, dewis yr ail un, tap mewn iddo fe. Mae angen i chi tapio tair gwaith yn gyflym i ddewis popeth, tap, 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 fel la, dewis popeth yn gloi. A wedyn, chi'n cofio yr icon bach fan hyn, paste. A law paste. A ni. A wedyn, yr un ola te. Oops. Oh. Roedd wrth ei fodd yn byw bywyd syml. Yn llyseiwr, oedd e'n bwyta, dim ond bwyta llysau oedd e'n tyfu, a dim ond dŵr oedd e'n yfed hefyd. Yn ôl sôn oedd e wedi byw nes bod e dros 100 mlwydd oed. Glido hwnna mewn a law paste. Na ni. Right. Gret. Fi wedi dal y lan ar yr iPad. Mynd lan y dda yma. Right. Fi nôl te ar y cyfrifiadur, a ni barod nawr i roi mwy o'r ffeithiau yma. Iawn, felly dwi'n mynd i ddyblygu just yr teitl yma, 3 dot, dyblygu. A ni'n mynd i ddefnyddio fe, ni hefyd yn mynd i newid e'n eitha sylweddol, ond mae e'n fan cychwyn da iawn. Felly, i fi mynd i glicio draw nawr te, a beth yw'r ffaith gyda yma fi yw, Dewi yw nawr San Cymru. Right, dewch i ni gael copio'r ffeithiau yma i gyd fan hyn. Copy text. Nôl i Express. Nawr, bydd eisiau hwn fod yn llai, felly dwi'n mynd i ddod lawr am maint y ffont. A dwi'n mynd i lido hwnna mewn. 3 dot, glido. Right, nawr, dyma ni. Nawr, mae yna siawns go dda bod eich ffont chi yn mynd i fod yn rhy addurniedig fan hyn. Mae'n mynd i fod yn rhy ffysi. A i fi sicr yn cael gwaith caled darllen hwnna. Felly mae angen newid y ffont i rhywbeth clir nawr. Rhywbeth clir iawn. Iawn. Felly, llwch chi fy mewn i'r
ffontiau'r gymhellyr, dewis ffont. Chi'n meddwl sydd yn edrych yn glir iawn. Mae hwnna'n un bach da. Nawr, hefyd, mae'r testyn D cefndir melyn yma, chymod, yn mynd bach yn hen nawr. Felly, dewch i ni gael mynd nôl mas o'r ffontiau, mewn i'r effeithiau. Sgrolio lawr, a chi'n gweld ble mae da ni fan hyn wedyn, y siap sydd wedi cael ei ddewis. Chi'n gweld bod wedi ddewis achos mae'r smotiau fan hyn. Nawr, beth yw'n ni'n neud yn syml iawn yw cyfnewid y lliwiau. Swapo nhw rownd. Fel na, aha, cool. Nawr, allwch chi newid y lliw y testyn, falle, i'r melyn, neu hyd yn oll allwch chi newid efo nhw'n wyn. Ia, mae lan i chi. Lle na i fynd am y gwyn, am change bach o lle fan hyn. Cyflwyno lliw bach gwahanol. Ond, chymod, mae dechrau gyda'r un yr testyn yma wedi arbed bach o waith i fi, ynddo e? Right, na ni. Nawr bod fi wedi gwneud hwnna, beth licen ni chwarae gyda yw yr ongl, achos chymod yr strap yma sy'n mynd ar draws. Mae'n cool, fi'n licio fel mae e'n mynd ar draws. Felly na i wneud rhywbeth mas o'r ffaith bod dan ni'r llinell lliw yma. A just roi ambell beth ar ongl. Hyd yn oed bod rai ohonyn nhw'n yn croesi gilydd reit ar yr ymyl. Chi'n gweld, mae hwnna'n effaith bach hwyl. Tipyn bach o hwyl yn gwneud hwnna. Bod y melyn yn croesi o draws y dŷ fyna. Right. Wel, tybini. Beth sy'n eisiau fi wneud nawr yw dyblygu hwn, 3 dot. Dyblygu. A to. 3 dot. Dyblygu. Hwnnw bob man ma. A beth sy'n eisiau gwneud nawr yw newid y testyn wrth gwrs. Roedd e'n byw amser maith yn ôl. Ni'n copio hwnna. Roedd e'n byw amser maith yn ôl. Copi o hwnna. Dewis hwn i gyd. 3 dot. Glido. Gret. A nawr, just gweld a dwi'n gallu matcho. As nag yw'r ongl union yr un peth. Sa'n meddwl bod ots. Sa'n meddwl bod gwahaniaeth. Mae yna elfen fach, chymod, aniben yn bwyty hwn. Mewn ffordd dda. Right, roedd yn athro ac yn fynach. Copy text. 3 dot. Glido. Na ni. As dim rhaid bod popeth ar ongl gallai un nhw fod yn fwy syth. Ni'n hollol syth. Mae'r teitl yr un gwaelod yn syth, ond y disgrifiad yn... mae'r teitl ar y ongl, chi'n gweld? Ond mae'r disgrifiad yn syth. A hwnna'n creu rhyw driongl bach diddorol fan hyn rhwng nhw. Chi'n gweld y bwlch bach na sy'n cael? Chi, chi'n bod... Mae pethau bach fel yna yn gallu gweithio, neu dyn nhw ddim. Chi'n bod, weithio mae pethau yna'n gweithio, weithio chi'n meddwl, o na, mae'n edrych yn yn iben. Felly, peidwch a just, chi'n bod, dilyn beth i fi wneud, achos chi'n meddwl, o na fel sy'n neud e. Newch chi beth i chi'n meddwl sy'n edrych yn dda. Iawn, ydy chi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn dda? Os ddim, lle pob un o'r ein fod yn syth. Yr un beth fi am mynd wneud yw roi'r un top ma tu ôl i'r tap di. Credu bod hwnna'n syniad da. Ond bod fi'n gweld y tap di, just ymyl y tap di yn mynd dros i ben efo na. Right, iawn, nawr te. Wel, ni bron o'r ben, chi'n mwyn beth, mwyn arbed amser, felly a i ddim nôl ymlaen i'r iPad nawr, ar gyfer y camau sydd ar ôl. Right, beth sydd eisiau ni wneud nawr yw just addurno hwn gyda tyma bach o ddelweddau addas. Iawn, nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio, deallusrwydd artificial AI i gynhyrchu rhain. Iawn? Felly, enghraifft, Dewi yw 900 Cymru. Right, wel, dewch ni gael neud map o Gymru. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau a yn y lluniau dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Right, a dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd sgwar. Sy'n mynd i eistedd fan'na. Be licen i weld? Wel, licen i weld map o Gymru.
arddull, be newn ni weid, na fi'n bod na i. Map o Gymru, lliwiau di a melyn. A be fi'n neud yw defnyddio'r lliwiau di a melyn na ar gyfer yr holl ddelweddau yma. A wedyn newn ni lawr i'r arddull, a wel, llwch chi ddewis pa arddull i chi moyn. Ond dwi'n mynd i fynd i'r technegau, a licen ni fydde edrych fel doodle. Na ni. A cynhyrchu. Iawn, a i ni yn aros am 4 canlyniad fan hyn. O, diar mi. Wel. Beth ar wyneb? Wel, mae yna chydig bach gormod o ddwdl wedyn ni. Felly, yna cael gwared ar hwnna. Oed, dewch i ni gael trial to. Nawr, mae mapiau'n gallu bod yn anodd i gynhyrchu. Felly, ewn ni mewn, na ni gael gwared ar hwnna. A ewn ni mewn i'r asedau dylunio. Elfennau, asedau dylunio, yn chwilio fan hyn am Wales. Dyma ni. Right, hwnnw'n well. Right, mae un di fan hyn. Iawn, felly lle fynd â hwnna. A'i roi e lan fan hyn. Right. Ond beth lle i wneud falle yw dyblygu hwnna. 3 dot dyblygu. A lle fynd i'r effeithiau. A roi effaith deuliw arno fe. A newid hwnna i fod yn felyn. Na ni, chi gweld, nawr, mae da ni rhyw scribl map o Gymru fyna fel doodle mewn di a melyn. Right, drio ni neud hwnna to. Right, ar gyfer roedd yn byw amser maith yn ôl. Right, felly dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, lluniau, cynhyrchu delwedd, a na ni gael un sgwar. Right, a beth ydych ni weld tro hyn yw... be newn ni ddweud? Sant o'r canol oesoedd di a... lliwiau di a melyn. Lliwiau di a melyn. Right, sant o'r canol oesoedd, lliwiau di a melyn. Ewn ni am dechnegau gwahanol trwy hyn falle. Beth am torlun leino falle. Trwy ni hwnna. A cynhyrchu. Wel, be gewn ni nawr? O, bendigedig. Waw, cool. O, fi'n dwlu ar hwnna. Mewn o fe. Right, a be fi'n ei wneud gyda'r rhain yw tocio nhw i gylch. Felly na fi'n ei tocio. Siap cylch. A wedyn na i hefyd dynnu'r cefndir gyda catrin cefndir dro fan hyn. Na ni. Right, a chi gweld nawr, mae'r lliwiau melyn a dyn a dangos trwyddo, neu gynnu. Hwna'n gweithio'n wych. Roedd yn athro ac yn fynach sefydlodd Dewi lawer o fynychlogydd. Disgodd bobl i fod yn gredig, i weithio'n galed ac i fod yn ffyddlon. Right. Right, wel be na i wneud fan hyn yw rhywbeth tebyg. Iawn, ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a cynhyrchu delwedd. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cynhyrchu delwedd, sgwar. A wedyn na i roi fan hyn seintiau o'r canol oesoedd yn gweddio. Lliwiau di a melyn.
Nawr, mae'n eitha difyr darllen am hanes Dewi Sant. Oedd e'n ffrindiau gyda rai o'r seintiau eraill i ni'n clywed amdanyn nhw. Chymod, pobl fel teilo er enghraifft. Felly fi'n dychmygu fan hyn bod a'i ffrindiau yn gweddio gyda'i gilydd. Felly dewch ni gweld beth es i am. O ie, torlun leino es i am, yna fe. Right, a dewch ni gael gweld beth yw'r pedwar. I ni gael... O! Waw! Wel, chymod beth, mae torlun leino wedi... Sa'n credu bod fi rioed wedi defnyddio torlun leino o'r blaen. Mae e yn wych ar gyfer y math yma o beth. Waw! Pa un te? Hwn fi'n credu. Yr un gwylo yma. Waw, waw, waw. Gwych, gwych, gwych. Right, tocio fe i gylch, tocio, cylch. Nawr fi yn licio'r effaith yma o docio i cylch a tynnu'r cefndir. Achos, be mae'n neud yw, chymod, gen i weld, nawr beth mae'n neud. Gwyn, dwi'n falle bod e'n mynd i gynnwys ei gyd ynddo fe, falle, tro ma. A dwi'n mynd i gwaniaeth, mae'n edrych yn gret. Wel, mae hwnna yn fendigedig, fi'n hapus iawn gyda hwnna. Fi'n dwlu ar y ffontiau, fi'n dwlu ar effaith yma sydd â ni, llun y gdeir lan yn y cefndir, a wedyn y delweddau mae ni wedi cynhyrchu yn mynd gyda fe. Wel, os ych chi moyn argraffu hwnna, jyst clicio ar y botwm lawr lwytho, llwch chi argraffu fe, neu llwch chi rannu hwnna wrth gwrs, gan fynd i'r botwm rannu fan hyn ar y top, a rannu dolen gweld yn unig. Wel, i ni yn barod te i fynd ymlaen i'r weithgaredd nesaf. Ni'n barod i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd. Felly, tra bod chi falle yn dod o hwnna i ben, just i'ch atgoffa chi athrawon, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol bod chi yn dathlu, wel, fi'n siŵr bod chi'n mynd i, Gŵyl Dewi, yna tagwch fi mewn at Ysgol Ddigidol neu at Maredydd J neu Maredydd Jones. Fel bod fi'n gallu gweld eich gwaith bendigedig, eich ffeithluniau hyfryd chi am ffeithiau Dewi Sant. Allwch chi hefyd ddefnyddio'r hashnod Adobe Edu Creative ac yna dyna beth mae athrawon ar draws y byd i gyd yn defnyddio i rannu gwaith maen nhw a'i dosbarthiadau wedi bod yn wneud gan ddefnyddio, unrhyw beth Adobe a gweud y gwir, ond Adobe Express y benodol felly. Right, wel i ni barod i fynd mlaen i'r ail weithgaredd, felly dewch i ni gael mynd nawr te nôl i'r dudalen weithgareddau i gael bwrw golwg dros hwnna. Dudalen weithgareddau, dy fi dal ar agor fan hyn, sgrolio lawr. Gweithgaredd 2, fideo, gwnewch y pethau bychain. Wel wrth gwrs, dywediad enwog Dewi Sant yw cofiwch wneud y pethau bychain. Pyrch o becso am y pethau mawr, newch i'r pethau bach. A hefyd, un o'r pethau wedodd o'n fi wrth yn dico yw byddwch lawen. Ond newch y pethau bychain. Nawr, wedodd hwnna, fel ni wedi gweld yn y ffeithiau o'r weithgaredd gyntaf, dros 1,500 o flynyddoedd yn ôl. Mae hwnna'n amser anhygoel yn ôl, dwi'n 1,500 o flynyddoedd yn ôl. Just wap ar ôl i'r Rifeiniad i adael Prydain. Na pryd oedd Dewi Sant y fyw. Reit nôl mewn hanes. A wedodd prynu 1,500 o flynyddoedd yn ôl, gwnewch y pethau bychain. Wel, be mae hwnna'n meddwl i ni heddi yng Nghymru, 1,500 o flynyddoedd yn ddiweddarach? Wel, mae dal yn berthnasol i ni, achos dyma rai sy'n adeg, fi siwr chi feddwl am rai eraill hefyd. Ond mae rai ni gyd yn bethau bach, ond fi'n siŵr mai dyma beth oedd Dewi Sant yn sôn amdanyn nhw. Bod yn garedig wrth gwrs, enghraifft rannu teganau neu helpu ffrind sy'n poeni am rhywbeth. Helpu gytre. Enghraifft, tacluso stafell weli felly, neu gosod y bwrdd, neu gwagau'r peiriant golchi llestri, heb bod rhywun yn gorfod gofyn. Just wneud dy orau, gwneud eich gorau. Iawn? Pidwch o poeni, os ych chi yn llwyddiannus, neu'n ennill, neu'n cael y marciau llawn, just gwneud yn gorau.
Iawn, mae hwnna'n neud y pethau bychan. Ond dwi wedi neud yng ngorau. Gryndon ofalus. Trial neud pethau mor daclus a phosib. Bod yn feddylgar, gweud diolch, a bod yn gwrtais i bobl. Gofalu am y byd. Just codi darn o sbwriel. Gofalu am blanhigion ac anifeiliaid. A mae hwn yn un da. Dewis gwneud y peth iawn. Ond hyd yn oed, os nad oes neb yn gwylio, neud yr holl bethau yna, felly ni newydd trafod, ond hyd yn oed neud nhw pan mae neb yn gwylio. Dim just codi sbwriel achos bod pobl yn gweld chi wneud codi sbwriel achos bod ni yn moyn neud y peth iawn. Reit, wel, rhai syniadau yna, a fi trwy'r bod ych chi syniadau hyd yn oed gwell yn rai. Felly, dewch i ni gweld nawr sut allwn ni greu fideo ar gyfer rhai o rhain, dim y cwbl, just rhai o'r rhain. Right, wel, draw o fi i Express, a beth i fi mynd i wneud yw clicio ar yr A liwgar fan hyn, i fynd nôl â fi i'r dudalen cartref, a ni'n mynd i fod yn creu fideo, felly fel chi'n chi gweld, ni'n mynd i glicio ar y botwm mawr piws, sydd yn dweud creu fideo. A dyma ni. Right te. Nawr. Beth yw'n ni'n neud nawr yw, dal ym ni edrych ar y thema yma o di a melyn, iawn, ond be ni'n neud yw felly defnyddio fideos i greu'r effaith na. Felly, dwi'n mynd i ddod i'r chwith, ble mae'n gweud ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, a dwi'n mynd i fynd i'r fideos. A dwi just yn mynd i chwilio mewn yn hyn am black, B-L-A-C-K. Nawr te, chi'n gweld? A mae, chymod, llwyth o bethau fan hyn, fideos QD, chi'n gweld, pethau cool. Nawr, sa'n moyn falle, mae hwnna bach yn rhy, mae hwnna'n denu sylw gormod yn dweud. Sa'n moyn bod e'n cymryd gormod o sylw. Mae rai fan hyn, di a air, mae hwnna'n dda. Nawr te. Wedi gwneud hwnna rhyw sparkles bach gwyn yn fe. Chi'n credu bod fi wedi fynd am hwnna. Clic ar hwnna, a mae e fyna yn llenwi eich canfas chi. Os oes da chi rhyw fwlch bach gwyn ar y top o'r gweiliod, mae botwm llenwi fideo i gael draw fan hyn ar y chwith. Chi'n glicio. Right, ydych chi'n cael chwarae hwnna te. Clicio ar y botwm chwarae. Right, mae hwnna yn cool iawn. Fi'n licio hwnna. Right, wel, dewch i ni gael rhoi y melyn mewn. Felly, dwi'n mynd i fynd nôl i chwilio am fideo arall, ychwanegu cynnwys, fideos, a dwi'n mynd i chwilio nawr am yellow. A to, fi jyst yn mynd i chwilio am rhywbeth, mae'r un cyntaf na'n cwl, chi'n gweld mae'n edrych fel paint, yn dwi? Fel dyfryliw. Jyst rhywbeth bach diddorol gall fynd. O, sgrwch ar hwnna, hwnna fel stribyn o baint. Alright, mae sawl un bach neis. Fi yn licio rai y paint melyn yma. Lot o'r un dangos lan, chi'n gweld? Right, dwi'n mynd am un o'r un fi'n credu. Paint melyn. Hwn, gret. Right. Nawr, a dwi eisiau ychwanegu hwnna fel haen ar y canfas. O'ch chi'n meddwl, wel, dal sôn, ti'n ffili gweld yn rhywbeth nawr, ond sefwch nawr. Beth newn ni yw, ni'n mynd i docio fe. Tocio. Chi defnyddio'r ddolen tocio, crop. A ni'n mynd i gael yr un effaith na'r strap, chi'n bod, yn mynd ar draws y dudalen. Right, wel, mi eisiau testyn ni, testyn, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n deipio mewn yn gwnewch y pethau bychain. Felly mewn dyfynodau, gan bod yn ddyfyniad mor enwog, gwnewch y pethau bychain, bychnod.
Right. Gwnewch y pethau bychain. Hyfryd. Nawr, ffont. Dewch ni gael newid y ffont i rhywbeth addas. Beth sydd yn addas? Sgwni. Cerwch trwyddo. Dewyswch rhywbeth. Mae hwnna nawr yn gweithio neis. Mae hwnna'n un neis fyd. Ydw fi'n licio hwnna. Right. Mae hwnna mewn dy fi. A'i nôl mas nawr. Just checkwch chi gofio fi os yn neud hwn. Os na fersiwn arall. Nagos. Fine. Right. Gnewch y bethau bychain. Neu fi'n ei roi hwnna reit yn y canol fyna. A be chi'n neud nawr yw tocio hwn. Fel da. Ond, dwi ddim ar ben. Dwi'n mynd i gopio y fideo. Fi'n i ddyblygu'r fideo. Felly, clicio ar y fideo, 3 dot, dyblygu. A gyda'r copi, na i ddad docio fe mwyn dewis felly darn bach gwahanol. Felly, bellach lawr felly. Achos beth ni'n mynd i wneud i roi yn enw ni. A na i wneud yn gyto. 3 dot dyblygu gyda'r un ma felly na i gadw'r darn reit ar y top. Nawr te. A mae eisiau fi i ddyblygu'r testyn. 3 dot dyblygu. Nawr, mae eisiau ni gael enw ni mewn ar y gwaelod gan Dydd Jones. Gret. A wedyn mae eisiau, wedyn i ni gael Dydd Gŵyl Dewi 2026 lan ar y top fyna, ynddo se. Felly dewch ni gael dyblygu hwn, 3 dot, dyblygu, lan i'r top. Dydd Gŵyl Dewi 2026. O, nawr te. Dyw'r ffont yma ddim yn licio. A to ar ei benne. Mae rai ffontiau ddim yn licio bod ni'n rhoi acenion ar bethau yn anffodus. Os ych chi'n cael na, mae 2 ddewis ydych chi gweud y gwir. Allwch chi newid y ffont, yn amlwg, i ffont sydd yn derbyn e. Neu, fi yn really hoffi'r ffont yma. Felly, beth i fi'n mynd i wneud yw, dwi yn mynd i greu un blwch testyn bach arall, 3 dot dyblygu. A yn hwn, na gyd fi'n mynd i wneud yw rhoi to bach. Felly, shift a bottom 6 yw hwnna i fi. Shift a 6. Chi'n gweld? A nawr, allai jyst rhoi hwnna mewn hwnna. Nawr, dwi'n am rhywbeth byddech chi moyn wneud drwy'r amser, chymod, enwedig os byddech chi'n wneud rhywbeth gyda lot fawr o sgrifen ond fe. Ond ar gyfer jyst un to bach rhywle, os mae'n meddwl bod fi'n cael cadw'r ffont, yna dyna beth bydda i'n wneud i ddatrys y broblem na, yw just wneud un blwch testyn gyda just y to bach. Weithiau chi'n gofod newid y ffont i ffont arall, iawn? Achos byddwch chi dal yn cael, mae rai ffontiau, di chi ddim un o'n chi cael to bach o ben ei hun. Iawn? Felly, ond wedyn, chi jyst ddewis ffont sy'n edrych bron o bod yn debyg, just am y to bach, a roi hwnna mewn blwch testyn bach i hun. Chi weld fel yna? Tyma bach o hack i chi fyna. Ond fel fi'n gweud, byddai ni ddim yn licio wneud hwnna os byddai llwyth o sgrifen gyda fi ar y dudalen. Right, nawr, licen ni bod y grewch y pethau bychain yn sefyll mas yn fwy. Felly, be fi'n wneud, rhai amlinell ddi o amgylch testyn D. Iawn? Felly, mae'r testyn yn ddi, ond os na iddo draw i'r chwith, mynd i'r amlinell D. Chi'n gweld? Mae e'n neud ei edrych fel type trwm. Fel bold, yn dweud? Y tric fach arall i chi. Right, dych chi'n chwarae hwnna nawr, achos dylen ni gael yr effaith ddiddorol nawr o'r fideo, yr smotiau gwyn ar y cefndir D, fideo'r paent melyn yma, tu ôl i'n teitlau ni. Ie, mae'r effaith yna'n cool. Symudiad diddorol yn y melyn, neis iawn. Right.
Dewch i ni gael recordio troslais. A ni gif i'n i ddweud fan hyn yw, ar ddydd gwyl Dewi, cofiwch i wneud y pethau bychain. A gif i'n i ddweud. Iawn, felly dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys. A'r cyfryngau. A dwi'n mynd i fynd i... mae cerddoriaeth a ffeithiau sain wedi cael ei gwahanu. Wel, mae hwnna'n newydd, heddi, diolch mi. Oedd arfer bod jyst yn gweud sain. Wel, mae hwnna'n gret. Nawr te, dim ots pa un, chi weld cerddoriaeth neu effeithiau sain, a wedyn chi'ch chi glicio wedyn recordio troslais. Iawn te, wel i fi'n barod recordio. Newch yn siŵr bod chi'n troi'r gwella lleferydd ymlaen a dechrau recordio. Ar ddydd gwyl Dewi, cofiwch i wneud y pethau bychain. Wel, yn gweud am eisiau cofio wneud y pethau bychain bob dydd yn sed, dim just ar ddydd gwyl Dewi. Ond chi'n gwybod beth fi'n meddwl. Nawr, mae fe'n fisi fyna ar y gwella lleferydd. Felly, os ych chi'n ystafell swnllyd yn llawn ffrindiau pawb yn recordio'r un pryd, dim problem, bydd e yn cadw'ch llais chi ac yn cael gwared ar y lleisiau yn cefndir. Right. Wel, dyna ddiwedd y llais fyna. Felly, mae angen i'r olygfa i orffen tua yr un lle. Felly, dwi'n mynd i lusgo hwnna'n ôl i orffen tua yr un lle. A fanna. Right. Dewch i ni gael gryndo yn ôl ar hwnna. Ar ddydd gwyl Dewi, cofiwch i wneud y pethau bychain. Right. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw defnyddio hwnna fel templed ar gyfer y golygfeydd sydd i ddod. Iawn? Felly, be fi'n mynd i wneud yw just dyblygu'r olygfa. 3 dot, dyblygu. Right. Nawr, yn yr un sydd wedi cael ei ddyblygu, yn y gyd i fi moyn cadw yw yr testyn yma sydd ar y top. Iawn? Yr un sy'n gweud dydd gwyl Dewi 2026. Felly lle gael gwared ar grech o pethau bychain gan Meredydd Jones a'r stribyn melyn yn cadw'r cefndir a fi'n cadw dydd gwyl Dewi 2026. Nawr, ni'n mynd i newid y testyn yna. Wel, lle gael gwared ar y to bach. Right, nawr, pa enghraifft dwi'n mynd i ddewis gynta? Na i fynd am bod yn garedig. Bod yn garedig. Right, felly, chi'ch chi copio nhw os chi eisiau, neu jyst teipio nhw. Iawn? Copio bod yn garedig, a mewn fan hyn nawr, dwi jyst yn mynd i glido hwnna mewn. Na ni. Iawn, chi gweld, ni wedi ailgylchu, neu gyn ni wedi ailgylchu yr... Opa days. Tra bod yn glefo fan hynny. Licen ni bod yn garedig reit yn y canol. Felly, yn hytrach na just llusgo fe rown, chi'n gallu mynd i'r botwm safle ar y chwith fan hyn. A cynni, fi moyn rhoi fe yn y canol. Fanna. Right. Bod yn garedig. Nawr, beth sy'n eisiau ni gael, wrth gwrs, yw fideo o rhywun yn bod yn garedig. Felly, na i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, draw i'r fideos, a na i chwilio yn y fideos am... Dewch i ni gael trial sharing. Sharing, just sharing, yeah. Oh, na. Na. Children sharing, right. Cynni. Wel, mae'n rannu frechdan. Hwna'n garedig. Be maen nhw'n neud fan hyn? O, rannu cyfrinach i credu hwnna. Sa'n siŵr yn beth hwnna. Cyfrinachau ddim wastod yn beth da, dyn nhw. Dim wastod. Nhw'n gallu arwain at ddiflastod. Orda. Ie. O, diar. O, plant y chwarae fan hyn. Lot o rannu mewn mlaen fan hyn, fi'n credu. Gwybod pam ni'n cael fideos o bochdew. Right. Nawr te. Fi... pa un ai am te? Nech i ni just rhoi children being kind. Felly hefyd, being kind. Oh,
Neu just being kind. Neu kindness. Kindness. Right. Dwi'n bod nhw'n llai amlwg. Beth am sharing toys? Right. Wel, mae llai am rain. Mae rain yn cael lot o hwyl fan hyn y bod yn garedig, fi'n credu. Right. Rwy'n mynd i ychwanegu hwnna fel hain ar y canfas. Nawr, to, be fi'n ei wneud yw, fi'n licio'r effaith yma sydd da fi o, chi'n bod, yr strap, y fideo fel rhyw strap yn mynd ar draws y dudalen. Right, ydych chi'n chwarae hwnna? Gret. Nawr, mae jyst eisiau troslais fan hyn nawr, dos e? Iawn. Be licen i ddweud? Wel, cofiwch rannu teganau a bod yn garedig. Rhywbeth fel la. Right, ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cerddoriaeth neu effeithio sain sy'n mots, recordio troslais a bant yn ni. Cofiwch rannu teganau a bod yn garedig. Na ni. Mae efisi'n gwella'r lleferydd fyna, ond tra bod e'n neud hwnna, allai docio'r olygfa nôl. Nawr, a dyblygu'r olygfa hyn. Wel nawr, mae'n mynd hyd yn oed yn fwy cyflym. Mae'r ailgylchu yn mynd i fod hyd yn oed fwy cyflym nawr. Achos, allwn ni newid y testyn, yr un peth ac o'r blaen. O, dim hwnna. Helpu gytre, helpu gartre. Copio hwnna. Glido hwnna mewn. Ond tro hyn, dyma beth sy'n ei fwy cyflym, llai ddisodlu y fideo yma. Clic ar y fideo, disodlu, gyda fideo arall, a beth licen ni? O, beth am rhywbeth fel washing up. Golchi llestri. Go ni. Pini na, ia. Rwy'n mynd yn llenwi'r sinc i gael neud y llestri. O, Connie, mae un helpu mas. O, di siŵr, helpu mas. Right, mewn o fe. Nawr, pan i'n dewis y clip fideo yma, chi'n gweld, mae e wedi tocio fe i'r un sharp strap yna, a beth oedd da fi yn y fideo cyda, felly sdim un o'r rhaid i fi wneud y tocio, sydd yn cool iawn. Right, mae hwnna di wneud. Nawr, amser am droslais. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cerddoriaeth neu effeithio sain, recordio droslais a bant a ni. Golchwch eich llestri neu tacluswch eich ystafell wely heb bod rhywun yn gorfod gofyn. Na fi, a wedyn allai docio'r olygfa na nôl. Rai, wel na i un bach to fi'n credu. Na i'n just wneud un bach to. Beth am i ni weld o'r dechrau lan i fyna te? Ar ddydd Gŵyl Dewi, cofiwch i wneud y pethau bychain. Cofiwch rannu teganau a bod yn garedig. Golchwch eich llestri neu tacluswch eich ystafell wely heb bod rhywun yn gorfod gofyn. Gret. Right. Un diwetha de, dyblygu hwn 3 dot, dyblygu. Beth ewn ni am? A wedyn beth am... na i just neud nhw mewn trefn fi'n credu. Gwneud o rai. Neu gwnaed o rai os ni moyn gorchymyn rhywun fi'n credu. Right. Nawr te, newidwn ni hwn, disodlu'r fideo gyda fideo arall, a na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel school work. Nawr te, rhywun yn gweithio yn galed. Gan ni, y person ma'n gweithio. O, mae'r ein yn gweithio yn galed, sgwlwch. O'r engleu, maen nhw'n gweithio yn galed. Right, neud i gorau. Ateb cwestiynau, rhoi llaw lan. Right, beth yw'r enghraifft sy'n ni fan hyn?
gwrando a gwneud gwaith yn daclus. Right. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cerddoriaeth, record o troslaill, bad ni. Gwranda'n ofalus a gwneud y waith mor daclus a phosib. Right, nawr. Mae'r golygfeydd yn ei lle. Ond nawr, mae cyfle gyda ni i just wella nhw un cam yn bellach. Just i wella nhw un cam yn bellach. A fi siŵr chi wedi gweld hwn o'r blaen os ych chi wedi bod ar wersi byw. Y pethau olau ni'n neud pan ni'n wedi bod yn creu fideo yw. Newn ni'r ychwanegu effeithiau trawsnewid a tyma bach o gerddoriaeth cefndirol. Nawr, allwch chi hefyd ychwanegu animeiddiad. Achos ar hyn o bryd, dyw'r testyn ddim yn symud ydw e. Felly ar yr un cyntaf yma, os ewn ni golygu'r dudalen, allwn ni animeiddio bob un, fan hyn. Iawn, allwn ni drial un o'r ein, enghraifft popio. Chi'n ni'n gweld? Pop, pop, pop. Chi'n gweld? Cool. Neu blodeio. Codiad hael. Neis iawn. Gleidio. Yna'n gweithio neis. Y rhaiadr. Neu just y testyn yn pylu ar hap. Fi wnawn nhw'n am y popio fi'n credu. O rw glei. Na fe. Mae hwnna'n iawn. Sa'n meddwl bod eisiau fe'r bob golygfa. Ond ar y olygfa gyntaf na, achos bod ni'n yn gweld pobl yn neud yn rhywbeth, mae hwnna'n neis. Right, beth am effaith trawsnewid? Clicio ar y plus bach rhwng unrhyw ddwy olygfa. Rhwng unrhyw ddwy olygfa, clicio ar y plus. A ychwanegu trawsnewidiad. Llwch chi hofran drosto, chi'n gweld? Dip i ddi, trochi i wyn, toddi. Toddi'n gweithio neis. Neu llwch chi fynd am bethau fel gwthio, pontio, weipio. Cynnau fynd am weipio fi'n credu. A, hwn y botwm bach defnyddiol. Defnyddio wedyn yr effaith na gyda phob golygfa. Sa moyn mynd rhwng pob un a dewis yr un effaith bob tro. Right, dewch chi gael gwylio hwnna yna gyda'r animeiddiad ar y dechrau a gwyliwch mas pan ni'n mynd o un golygfa i'r llall am yr effaith trawsnewid. Ar ddydd Gŵyl Dewi, cofiwch i wneud y pethau bychain. Cofiwch rannu tegannau a bod yn garedig. Golchwch eich llestri neu tacluswch eich ystafell wely heb bod rhywun yn gorfod gofyn. Gwranda'n ofalus a gwneud y waith mor daclus a phosib. Gwych. Right, wel y cam olaf yw cerddoriaeth gefndirol. Felly, dwi'n ni ddod nôl ar pen chwarae y linell ddi yma, right nôl i'r dechrau, achos mae'r gerddoriaeth ma'n mynd i fynd ble bynnag ma y linell ddi yma. A dwi'n ni ddod draw i'r chwith ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cerddoriaeth. Right, nawr te, yn y cerddoriaeth, dwi'n ni chwilio fan hyn nawr te. Allai chwilio, wel, beth bynnag dwi eisiau, a gwir y gwir. Beth am mynd i fynd am background yn hyn, a wedyn beth am uplifting. Na. Sgrolio lawr. Fi licio sgrolio bell weithiau, neu mynd reit i'r gwaelod. So hwn yn gyrraedd reit i'r gwaelod. Wel, fe. A wedyn just trial pethau dwi rioed i gweld. Nawr, gwyliwch, hyd y fideo dy fi yw 23 eiliad, felly dim pwynt i fi ddewis dar yn gyddoriaeth sydd yn 20 eiliad. Wel, mae hwnna'n Christmas funny family loop beth bynnag. Ond chi modd yn meddwl, newch yn siŵr bod eich gyddoriaeth chi yn hirach na'r fideo. Diolch. Oh, na. Wel, i fi gael lot o hwyl fan hyn yn chwilio trwy rhain. A mae'n eisiau fi i ddewis un. Pam lai, pam ddim happy day. Mae Dydd Gŵyl Dewi yn hapus yn sicr, felly mewn o fe. Nawr,
Bydd hwnna'n dod mewn ar lefel 100%. Mae eisiau hwnna ddod lawr rownd y 10 fyna wedyn ni. A wedyn ar diwedd, beth am bylu allan, fade out, fel bod y gerddoriaeth yn gorffen yn neis ac yn broffesiynol. Right, ni guddio yr llinell amser, fel bod fi'n gallu gweld hwn yn maint fwy llawn ar y sgrin. Dewch ni gael gwylio'r fideo o'r dechrau i'r diwedd. Ar ddydd Gŵyl Dewi, cofiwch i wneud y pethau bychain. Cofiwch rannu tegannau a bod yn garedig. Golchwch eich estri neu tacluswch eich ystafell wely heb bod rhywun yn gorfod gofyn. Gwranda'n ofalus a gwneud y waith mor daclus a phosib. Bendigedig, fi yn dwlu'r hwn. Ardderchog. Wel. Right, nawr. Os ych chi moyn lawrlwytho fe, myndwch chi botwm lawrlwytho MP4 fyna, neu rwyddach yn y lawrlwytho ffeiliau a chi moyn delio gyda hwnna i gyd, rannwch gyda dolen gweld yn unig, bydd Express yn cyhoeddi ac yn dal ac yn gofalu am eich fideo chi, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw rannu yr ddolen, y URL, a unrhyw sy'n clicio ar fewn, gallu gwylio eich fideo bendigedig chi am wneud y pethau bychain. Wel, nawr te ffrindiau, am hwyl. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno. Diolch athrawon am ddod a'ch dosbarthiadau. Gobeithio bod chi'n mwynhau y wers fyw gyntaf nôl o'r hanner tymor. Nawr, athrawon, cofiwch, lan fan hyn, mae'r holl wers i byw yr hanner tymor yn fyw nawr reit lan i wyliau pasg. Felly cofrestrwch, iawn. Mae'n bwysig bod ni yn cael gymaint o athrawon a gymaint o ysgolion yn cofrestru a phosib, fel bod ni gallu cadw'r gwersi byw yma i fynd yn yr iaith Gymraeg. Am beth bythoedd. Wel, diolch yn fawr i chi am ymuno. Cofiwch tago fi mewn os chi'n postio rhywbeth ar-lein. Hoffwch y sianel YouTube Ysgol Digidol, hoffwch y fideo, fel bod ni yn gallu cadw'r pethau yma i fynd fel ddwedais i. Right, diolch enfawr i chi am ddod. Mwynhewch ddydd Gŵyl Dewi. Mae'n ddiwrnod pwysig iawn. Dathlwch bod ni'n byw fan hyn yng Nghymru, bod ni'n bobl Cymraeg. A pob peth mae hwnna'n meddwl. Mae'n meddwl yn iaith ni, mae'n meddwl yn gwlad ni, ond hefyd chi'n meddwl beth, mae bod yn Gymru yn meddwl mwy hefyd na hynny. Mae pobl Cymru yn bobl arbennig, croesawgar a charedig. Felly, byddwch yn falch o eich Cymreicdod ac o Gymru. A welech chi ar y wers nesaf. Mae wedi bod yn hwyl fer arfer. Ond am y tro, hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr. Fi ffili ffindo'r botwm nawr i orffen hwn yn daclus. Felly ni'n mynd i gael rhyw saib bach lletwyth ar y diwedd. Cofe, right, hwyl, ta-ra!